Bro, kenapa? Cara nanya arah pakai bahasa Inggris gimana? Excuse me, where's the... Atau kalau belum tahu itu tempatnya ada atau enggak, kayak gini. Excuse me, is there a nearby? Terus jawabannya kayak gimana? Kalau dia bilang in front, artinya ada di depan. Besides berarti di samping. Behind berarti di belakang. Tapi kalau mau bilang kayak lurus di depan gitu, gimana? Kalau lurus depan itu straight ahead. Turn left itu belok kiri. Turn right itu belok kanan. Turn around itu muter balik.